Batang berita ngalih hari tu. Padang Bilun Antarabangsa Kuching baru nunda model Padang Bilun Antarabangsa Doha. Perintah Sarawak merambu ngaga jalai beringkat atas tanah kerapa. Perintah Sarawak keran nanggam kerejasama enggau Universiti British Columbia. Sarawak bejalaika SEEP nambah prestasyen SPM. Pelanda Badminton Sukma enggau Para Sukma Sarawak 2024 ngetu di Sarikei. Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Lalu tu isi berita. Projek ngaga Padang Bilun Antarabangsa Kuching, LTAK, ke baru ila deka ngena laka seni Kebang ditiba ari Padang Bilun Antarabangsa Doha di Qatar. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, perambu model padang bilun nya sebagi ari langgur timpuh panjai dikena transformasyen Kuching nyadi hab besai pengangkut langit di rantau tu. Beratika gaya pejalai pemansang ke deras di sitak Asia Tenggara ku iya, utai ke diguna iya nya padan bilun betikas antarabansa enggau perengkaguna pemadu baru nyengkaum teknologi state of the art. Cadangan ini berdasarkan kepada jangka panjang dan kita hendakkan Kuching sebagai satu hub dan trafik melalui airport itu ialah kira-kira 15 juta. Ini akan menjadi satu daripada katalis untuk merancakkan lagi perkembangan ekonomi kita, khususnya dari sudut konektiviti, satu. Nombor duanya dari sudut pelancongan. Ketiganya ialah dari sudut apa disebut sebagai institusi yang boleh mengembangkan ekonomi kita secara menyeluruh. Kita sekarang melantik pakar. Pakar dan pakar ini mungkin itu terbabit di dalam perancangan Doha. Saya fikir rancangan tu dah siap dalam masa lebih 3 tahun, 3 tahun. 3 tahun kita merancang dulu. Lepas dia baru kita mula, lepas dia kita anggarkan estimate. Iya bejaku munyi nya ngagai pemberita pengudah ngematak pengawa nyain sepekat pemerti ati MOU antara Innosment Sendirian Berhad enggau PMW Industri Sendirian Berhad di Kuching ngena Hari Lima. Lebuh ngenang pekara bukai, Premier Sarawak madah ke sebuah dak projek infrastruktur besai deka digaga di negeri tu iya nya ngaga penyakai kapal baru ke canggih. Ko iya, projek nya ila engka deka ngena ungkus besai laban nya disebagi ari chara Sarawak nubuhka terminal gas. Ini adalah satu perkara strategik di dalam kita menjadi hub kerana kita adalah di utara Borneo, bukan utara ya, western part of Borneo, dan kita adalah di antara trafik ekonomi ya, perkapalan dan juga penerbangan di antara west daripada barat ke timur. Jadi kita dah menjadi satu tempat yang strategik. Jadi kita melihat beyond 2030. Nambah ke iya ko iya, Perintah Sarawak diatu benung merambu ngaga jalai beringkat tauka elevated road di atas struktur tanah kerapa dikena ngemanahka infrastruktur pengangkut di negeri tu. Ko iya, Opis Kerja Raya, JKR, udah dipinta ngaga tungkap nisih projek tu nentuka pejalai nangkup standard pengelikun lalu meri empas positif timpuh panjai ngagai Sarawak. We have to learn a lot of lesson. Kita buat jalan ke Asajaya, Samarahan, 6 tahun, macam bulan landas. Dah kedap ya dah. Dan ini bermakna walaupun kita dah letakkan apa disebut macam carpet, it's still not comfortable. Jadi kita akan mengubah pendekatan kita. Saya minta JKR untuk membuat kajian. We want to build elevated road on peat soil. Kalau elevated road on peat soil, Jadi sik ada gelumbang. Maintenance pun less. Ngenang silik agi, Datuk Patinggi Abang Zohari madahka ari pengawa ngaga jalai beringkat ke semina ngena tiang nyadi struktur sukung, nya enda deka ngeruga tanah kerapa ke ulih nyimpan karbon. Udah nya, berita pasal Perintah Sarawak keran nangang kaul kerejasama enggau Universiti British Columbia dikena nyediaka kus enggau program latih bekaul pengawa ngeluyang ngagai rayat negeri tu. Sapit Premier Sarawak, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, pengawa nya ulih dikemujur nengah institusyen pelajar tinggi dipenggi Perintah Sarawak enggau Universiti British Columbia. Iya nyemetak madahka pemesai guna belajar ari industri ngeluyang tebilan Vancouver dikena ngelai pengawa negapka sektor ngeluyang ke nyadi sebagi ari enam sektor ekonomi besai di baruh Strategik Pemansang Udah Covid 19 2030, PCDS 2030. Iya bejaku munyi nya nengah sebengkah penerang media kena Hari Lima. Dulu ari nya, iya udah ngetuaika delegit Sarawak ke Institut Pemansik Mineral enggau Ngeluyang Bradshaw, BRIM, Universiti British Columbia di Vancouver. Ba pejalai nya, raban delegit udah diberi penerang pasal pekara bekaul industri ngeluyang di Kanada. Seraya di Siburan, Perintah Sarawak nengah Opis Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Bakat Sarawak ngelachar Program Negap Pelajar Sarawak, SEEP, dikena nambahka penyulut nembiak ba perisa Sijil Pelajaran Malaysia, SPM. Menteri iya, Dato Sri Roland Sagah Wee Inn madah, pengawa bejalaika program nya deka nyelitim nembiak ari Pom 3 ngagai 5 ngambi pemutus SPM Sarawak setimpak enggau pukul rata nasional dalam timpuh 5 taun dilanjar. Iya madah program tu deka ngaul kerejasama rat antara Yayasan Sarawak enggau Opis Pelajar Negeri Sarawak. Iya bejaku munyi nya lebuh pengawa bejadi pemandang enggau licha pelajar serimbai Karnival Gawai 2024 di Siburan kena Hari Lima. Kaban Kunsil Negeri Adun Tarat nya udah nyuak meransang bala nembiak, raban sekula enggau apai indai ulih meri kerejasama ngemujurka program tu dikena nempa mayuh agi graduate bisi kualiti dudi hari. Datai ba berita ke penudi pasal pengerichah pekit lumba besai iya nya Lumba Malaysia Sukma enggau Para Sukma ke-21 Sarawak 2024 majak berasai di bagi menua Serikai. Serikai nyadi palan ketujuh Pelanda Baton ngelakuka pekit lumba 2 taun sekali nya ke deka diatur 17 nyentuk 24 Ogos ila. Gaya hari ke manah mega meransang semangat bala penyereta Pelanda Baton datai ari 500 iku ke begempuru di Kompleks Lumba Integrasyen Kampung Seberang pukul 6.30 pagi. Pelanda Baton sekali tu meda bala penyereta betuai kedua ikon lumba iya nya Ibrahim Japar enggau Lu Tek Yi belanda enggau penyauh 4.4 kilometer ke meleka enggau tembu di Kompleks Lumba Integrasyen ditu. Kaban Parlimen Tanjung Manis, Insinyur Yusuf Abdul Wahab sereta temuai dipebasa ke bukai udah dipebasa bejadika simbolik flag off pengudah tembu senamrobik pengelama 30 minit. Ungkup rekod, bisi 488 pekit ngaul 37 bangsa lumba enggau main deka dipekit ba pekit sekali tu dibagi ngagai 236 pekit kategori lelaki, 217 kategori indu enggau 35 kategori begulai. Pekit 2 taun sekali nya mega deka ngempuru ke 12,619 atlet enggau pegawai ari semua negeri bepekit. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban ngalih hari tu gulai ngau aku Debbie. Sebelum ngujung ke berita, aram kita sama like, share ngau follow semua platform media Ukas nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my ngau Ukas channel di YouTube ke penemu berita pemadu baru di Sarawak. Ngujung ke Buletin Ukas ngalih hari tu enggau program Pelanda Baton Sukma enggau Para Sukma Sarawak 2024 di Serikai ke diatur kena pagi hari 6. Ukas #SaluranInformasiRakyat. Okey, dengan kiraan 3, 2, 1. Kejayaan dimiliki, semangat kian membara. Jadi.